The verb I break down. Χαλάω. Χαλάω. I break down. Χαλάω. Χαλάω. You break down. Χαλάς. Χαλάς. He, she, or it breaks down. Χαλάει. Χαλάει. We break down. Χαλάμε. Χαλάμε. You break down. Χαλάτε. Χαλάτε. They break down. Χαλάνε. Χαλάνε. Χαλάω with personal pronouns. I break down. Εγώ χαλάω. Εγώ χαλάω. You break down. Εσύ χαλάς. Εσύ χαλάς. He, she, or it breaks down. Αυτός χαλάει. Αυτή χαλάει. Αυτό χαλάει. We break down. Εμείς χαλάμε. Εμείς χαλάμε. You break down, plural form. Εσείς χαλάτε. Εσείς χαλάτε. They break down. Αυτοί χαλάνε. Αυτές χαλάνε. Αυτά χαλάνε. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.